Nah, setelah itu kita kasih baik teman-teman, jumpa lagi di channel kami Zaila Rahma. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kali ini saya mau berbagi tentang bagaimana mengobati ayam ngorok ya. Untuk pertama-tama kita siapkan bulu ayam. Kita makan yang ekornya ya teman-teman. Lebih halus ini untuk yang bagian ekor. Kita bersihkan dulu tenggorokannya dan mulutnya, ini kita bersihkan lendir-lendirnya. Lendir-lendirnya ini harus dibersihkan dengan air hangat ya teman-teman. Ini saya juga sediakan air hangat. Untuk bulunya kita celupkan di air hangat, kita bersihkan dulu bulunya, baru kita masukkan ke mulutnya ini. Setelah itu kita kasih ya domek ini teman-teman. Untuk ayam dewasa ini pagi 2 butir, kalau belum sembuh sore kita kasih 2 butir lagi. Untuk domeknya ini kita kupas ya, kita lepas ini, terus kita kupas, kita masukkan ke mulutnya ini. Ini domek yang kedua ini. Untuk beli domeknya bisa kita jumpai di toko-toko terdekat teman ya. Nah, sudah selesai teman-teman. Terima kasih sudah menonton video kami. Jangan lupa like, komen, dan subscribe-nya ya, kami tunggu.
Salam satu hobi teman-teman.